Hola a todos, bienvenidos. Hoy vamos a aprender inglés de una manera muy fácil. Spanish. El cielo nos recuerda que no hay límites para nuestros sueños. Inglés. The sky reminds us that there are no limits to our dreams. Spanish. Cada montaña nos enseña que con paciencia podemos llegar a la cima. English. Every mountain teaches us that with patience we can reach the top. Spanish. El bosque nos recuerda que la paz se encuentra en las cosas más simples. English. The forest reminds us that peace is found in the simplest things. Spanish. Las aves nos enseñan a confiar en nuestras propias alas. English. Birds teach us to trust in our own wings. Spanish. Los animales de la selva nos enseñan a vivir en perfecta armonía con la naturaleza. English. Wild animals teach us to live in perfect harmony with nature. Spanish. Los tagos nos enseñan que el silencio también es una forma de compañía. English. Cats teach us that silence is also a form of companionship. Spanish. Los perros nos enseñan el verdadero significado de la lealtad y el amor. English. Dogs teach us the true meaning of loyalty and love. Spanish. Una buena hamburguesa nos recuerda que la felicidad se puede disfrutar en cada bocado. English. A good burger reminds us that happiness can be enjoyed in every bite. Spanish. La pizza nos enseña que las mejores cosas de la vida están hechas para compartirse. English. Pizza teaches us that the best things in life are made to be shared.